Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, dunsanak-sanak ambo kasadonyo. Basuo baliak di channel Salman Sanduak, sanak. Dunsanak-dunsanak ambo kasadonyo. Kini ko dunsanak, kito bahas yaitu no, gaji urang nan paliang gadang di dunia, sanak. Ha, paliang gadang gaji tu, sanak. Pangasilan karajo tu neh, gaji nan paliang gadang di dunia, sanak. Tapi resiko no mantul lo, sanak. Gaji tu iyo gadang, resiko no gadang lo, sanak. Misalkan nelayan, sanak, panangkok kapitiang di lua nagari tu, sanak, arago kapitiang sajo dijualnyo 2 juta, sanak, saikua, sanak. Tun karajo nuklir, sanak. Ha, pambangkik listrik tenaga nuklir, sanak, di Japang misalkan, sanak. Di Japang tu, sanak, pambangkik listrik no ndak jo aia doh, sanak. Ha, kalau di Indonesia ko dio jo aia, jo uap aia. Tu ni kalau kito di Indonesia. Kalau di Japang tu, sanak, negara-negara maju tu, sanak, pambangkik listrik nan tu nuklir, sanak. Jadi, urang nan karajo di dalam perusahaan nuklir tu, sanak, yo gadang gajinyo, sanak, untuk memperbaiki nuklir, sanak. Apabila nuklir, radiator nuklir tu kalau lah bocor, sanak, kanai himbih asoknyo, sanak, cacat dak saumua iduik, sanak. Berkemungkinan off eye out. Arati ndak tahu, off eye out. Tu, sanak, bisa atau bahaso Arab no al-maut. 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 Tu bahaso Arab no, sanak. Kalau bahaso Inggris no off eye out, tayo taindak ndak tahu awak nan jaleh. Kalau bahaso kampuang ambo urang Lasi, sanak, mati, sanak, mati. Tu resiko no, sanak. Jadi, dunsanak ambo, karajo-karajo urang nan gadang gaji tu, iyo resiko no gadang, sanak. PLN, sanak. PLN. Di lua nagari tu, sanak, PLN urang babayo, sanak. Bagayo ngalantuang-ngalantuang di ateh tiang listrik. Kecilek, sanak. Ko gambaran no, sanak. Mode ko lah urang bakarajo di sanak ko, pambangkik listrik tenaga nuklir di Japang, sanak. Mode ko, sanak. Gaji nyo sen, sanak, yo gadang 100 yen, 10 juta rupiah per bulan, per hari mah, sanak. Tapi kanai radiasi nuklir ko cacat dak saumua iduik ko, sanak. Caliak, sanak, keh. Kasian, sanak. Tu urang mamiluan jariangan listrik, cek, sanak. Di lua nagari, sanak. Walaupun canggih nah alat nah mamiluan jariangan listrik ko, sanak. Caliak, sanak. Babayo, sanak. Ndak tantu siangnyo malam nan ko, sanak. Caliak lah, kito tapaka caliak, sanak, tu. Disemprot no dah. Babayo, sanak, dah. Ko mancakau kapitiang ko, sanak. Dalam lauik, sanak. Biko dimakan ikan hiu, sanak. Baa, sanak. Mode itulah urang karajo di lua nagari, sanak. Walaupun gadang nah gajinyo, sanak, resiko no kan gadang nah tu, sanak. Kalau di ambo, yo ndak talok di ambo doh, sanak. Bialah ambo karajo ambek sanduak ko, sanak. Ambek sanduak ko bia lah. Kok sakian-sakian nah, kok saketek-saketek nah pitih, sanak. Tapi kalau mode tu karajo ndak talok di ambo doh. Kalau sanak, kalau ingin capek kayo, wah, karajo lah. Carilah panghasilan paliang gadang mode itu lah, sanak. Kalau anteh dengan sanak, nak anu, capek sanak kayo. Tapi resiko no gadang, sanak. Karajo pambangkik di bidang listrik samo dulu, sanak. Alun nan lain ni, misalnyo kok karajo mambuek tower, sanak. Urang mamasang tower lua nagari tu, sanak, tu labiah babayo lah pado di Indonesia. Sadangkan di Indonesia sen urang mamasang jariangan tower tu nah. Tower untuak HP, yo, sanak. Caliak, sanak, tu. Lua nagari tu labiah hebat lah, sanak. Ko caliak, sanak. Ko gambaran no, sanak. Caliak, sanak, tu. Bagaik-gaik mah disimpai tu. Bara tingginyo, sanak, tu. Itulah baratus meter tingginyo, sanak, di Amerika Serikat, sanak. Inyo. Rancak juo karajo ko kasa kaparak dek nyo, nyo. Pado mode itu karajo nyo. Nyo paham nyo do karajo mode itu? Nyo. Ndak paham nyo do? Ndak bidang nak tu. Ndak bidang awak nyo, yo. Awak nak, yo, talok ndak siap lah mental dek nyo, yo. Manjek-manjek, labiah dari listrik ko babayo dek nyo. Urang ambek tower, urang maambiak ikan dalam lauik. Kok sadang maranang, manyilam tu, kok makan ikan hiu dek nyo deh. Sigi lah, namo tu pedangnyo. Bia ndak doh. Bialah mangaleh sanduak awak, sanak. Ndak anteh nan dah, sanak. Mode itu karajo, sanak. Pitih ko ka dicari panyanang badan kalau dek awak, yo, sanak. Ko panapi awak, yo. Bos, Bos. Jalan, Bos. Moga lancar, Bos. Samo-samo. Sanak, share, like YouTube channel Saman Sanduak, sanak. Ambo doaan sanak masuak sarugo. Gratis nu, sanak. Gratis, like, share, subscribe tu gratis, sanak. Sakali sajo nu, sanak. Tolong, sanak. Tarimo kasih, sanak. Dari ambo, Salman Sanduak. Semoga YouTube ambo ko bermanfaat untuak sanak. Ambo barupayo mambuek video-video nan mandidik, sanak. Kok ado kato ambo nan talompek, nan tadorong, ambo minta maaf, sanak. Demikian dari ambo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye, sanak.